Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere e toru wiki ngā kaiporotīhi e tū ana i waho i te whare pāremata me te aha i hou atu ngā pirihimana maha ki te pana i a rātou i te ata nei nā tērā titiro kua tū te puehu i āianei. Nā, ko te marae i Te Hiku o te Ika e whakarato ana i te hauora niho mō te kore utu. Me tā tātou tūtaki atu ki tēnei whetū maiangi o te kapa mamaku, arā, ki a Renee Holmes o Ngāti Porou, he uri nō Ngāti Porou nō Te Tai Rāwhiti e tākaro ana mā te kapa o Te Wai Pounamu, mā te kapa Matatū i te whakataetae aupiki. Nō reira, kei ngā rau o te huia tēnā koutou katoa. Kātahi te rā ki Te Whanganui-ā-Tara ko tēnei, inā rā hoki i hou atu ngā pirihimana ki te whakanekeneke i ngā kaiporotīhi i waho atu i te whare pāremata i te ata nei, mea rawa ake, ka tū te puehu. Hei tā ngā pirihimana, kua tae ki te wā e hoki anō ai a Te Whanganui-ā-Tara ki te hunga o Te Whanganui-ā-Tara, ā, nā te taringa kohatu o ngā kaiporotēhi, ka tū ko te ringa kaha o ngā pirihimana. Hei tā ngā pirihimana anō i ētahi o ngā kaiporotēhi, he rākau o te riri, nā konā i hua ake ai he whawhai, he kakari, he aha atu rānei i waenganui i ētahi. Ā, ko ētahi pirihimana tonu i whara. I te otinga ake, neke atu i te 35 kaiporotēhi i mauheretia e ngā pirihimana. Kei Te Whanganui-ā-Tara a Te Ōkiwa McLean e tatari mai ana i tēnei wā. Te Ōkiwa! Kua kite tātou katoa i ngā whakaahua e hoa mā, kei te pēhea te wairua, kei te pēhea ngā āhuatanga i kō atu i a koe i tēnei wā nei? E Scotty, otirā e te motu whānui, mauri rere ana te mauri, te wairua i konei, ā, i mua i te aroaro o te Whare Pāremata i te rā nei, e kite mai nā koutou i muri i ahau nei, kua tū te puehu, kua hikaia te ahi, ā, me te aha kua whakahaua hoki tēnei hunga e te kāwanatanga ka tahi, otirā e ngā ope pirihimana ka rua kia whakawāteahia te papa nei. Me kī pēnei tōna 400 pea ngā pirihimana kei runga i te ātea o te Pāremata i tēnei wā, e huhuti ana i ngā tēneti ka tahi, e wakuwaku ana, e huhuti mai ana anō hoki i ngā kāri whakatumatuma i te ope pirihimana i tēnei rā. Nō reira, me kī pēnei e Scotty, kua toru wiki te roa o tēnei o ngā porotēhi e haere ana, me kī pēnei, ā, he whakawāteatanga tēnei kua roa e tāria ana e mātou o te hunga o Te Whanganui-ā-Tara. Kia tahuri ake tātou ki taku pūrongo. He ata mōrikarika ki Pāremata i te rā nei. I te urutomo a ngā pirihimana kia whakawātea atu te hunga porotū. I rangona atu rā Ā, ki te reo o ngā pirihimana, kōkiri, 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 kōkiri. Hoi anō rā, ā, ka whakapōpō atu rā te hunga porotehi, i whiu ō rātou kupu, ō rātou whakaaro, ō rātou riri ki runga i ngā ngāi pirihimana, ā, he āhua rangirua au. Rangirua kau ana ngā mahara o Te Rūnanga Nui o Taranaki Whānui. Kia tonu hau e! Kia tonu hau e! Inā hoki rā nō muri mai i te tuku i ngā karakia tāwharau i te hunga noho ki Te Whanganui-ā-Tara, ka totohe tonu ētahi. I haramai rā, i hoatu rā tētehi eviction notice kai runga i te pepa Ā, ki a mātou ki Te Rūnanga Nui o Te Atiawa, ka mea atu ia, ā, he Māori Trust. Ehara he Māori Trust mātou. Te Rūnanga Nui o Te Atiawa ki te upoko o Te Ika-a-Māui. I hoatu tētehi ki, ki tō mātou marae, kei runga i te ahi kā, me tōna kōrero e pana ana mātou mai i tō mātou whenua, ā, i hoatu rā tētehi atu rā ki, ki te tari o Taranaki Whānui, ā, ki au nei, Ka kata au. Kare rātou e tae mai ki te kite a au kanohi ki te kanohi kei raro i te tikanga o tātou te iwi Māori. Kua 23 rā te porotū e haere ana he nui ngā mauheretanga. Hei tā te hunga porotū i matapōkeretia rātou, Engari hei tā ngā pirihimana i whara hoki ētahi o rātou. Me te huhua waka i tōia ki te rua, heoi he aha ngā whakaaro o ngā mema tōrangapū? I have no qualms calling out what has happened here in Wellington. And stating unequivocally for some time they have needed to go home. We actually welcome the de-escalation approach that the police have been using, and we do hope that continues. But it's clear that the protesters need to go home. Haramai ki au, ka kōrero ngātahi, kanohi ki te kanohi. Ahakoa te aha i te mahi i konei, E whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hāunga ngā whakawhiu o te porotū nei ki ngā mana whenua, ko tā Taranaki whānui he ū ki te kahu o te raukura. I roto tonu i ngā meneti e rua kua pahure ake nei e kite mai nā koutou, kua pango katoa te te hā, te hau i konei i te whare pāremata nei. Me te aha e rongonā hoki koutou kua tau mai he waka topatopa ki te tuku iho i ētahi wai ki te tinei i taua ahi. E ai ki te ture e pai noa iho te porotēhi ki waho o Pāremata, engari anō te nohoanga hōpuni arā te whakatū tēneti, te whakatū i ngā taupā ki ngā rori, he mea takahi tērā i te ture. Heoi anō, kia tahuri ake tātou e te iwi ki te pūrongo o te kōhanga reo. Anei te āpōpō. Heoi, he aha rā ngā rautaki hauora kia whakahaumaru i a rātou? Me kaua te tangata e kuhu mai ki te kōhanga reo me mau ārai ērā āhuatanga, ā, e whāia ana e ngā kōhanga reo, e ngā whānau. Engari kei reira te māharahara nui ki ngā mokopuna. E 450 ngā kōhanga reo puta noa te motu, ā, e whakawhirinaki nui ana rātou ki te Poari Matua o Te Kōhanga Reo. He nui ngā whakamātautau ki te āhua o ngā whakaakoranga. I whakatūria mātou tō mātou whare kōhanga reo ā-ipurangi nei, mā te Pukamata, ā, he painga i puta. Hei tā te Tiamana Takirua o te Poari Matua o Te Kōhanga Reo, kua whai wero nui rātou kia tāmau i ētehi whakamātautau rapid antigen mā ngā kōhanga reo. Me te aha, ranga mārō ana te hanga a ngā whakawhitinga a te Poari ki te Manatū Hauora me te Tāhuhu o te Mātauranga. Me haere te kōhanga reo ki te Manatū Ministry of Business, ki reira whakatau ai mena e whakaae ana kāore rānei. Ki reira haere ai ki te Manatū Mātauranga, nāwai ki te Manatū Hauora. He pūnaha taumaha tērā mō ngā kōhanga reo. Nā whai anō kua whai oranga te Poari Matua o Te Kōhanga Reo i ngā iwi, te whānau ora me ngā ratonga hauora Māori. Ko te akonga nui i roto i ēnei wā, kei a tātou anō te ora, Ā, mā tātou anō tātou e manaaki, e tiaki. We've got really good connections to the District Health Board in our rohe and with Te Tihi Whānau Ora Alliance our connections are strong and so you know we we're all about response. Ehara tēnei i te wā ngāwari. Ētahi o tātou whānau kei te rongo i te taumahatanga, kaua ki te taha ako, engari tō rātou ao whānui. Nō reira ko tā te kōhanga reo, he āwhina i aua whānau e noho taumaha ana. E āki ana te Poari Matua o Te Kōhanga Reo i ngā mātua me ngā kaiako kia pīkau tonu i ngā haepapa kei mua i te aroaro. Regan Paranihi Te Karere. Whai nō reira e te iwi, me hoki atu tātou ki te upoko o te ika, kei reira hoki te kōrero nui o te wā e takoto ana i tēnei wā nei, arā, kua tū te puehu i waenganui i ngā pirihimana me ngā kaiporotū i waho atu i te whare pāremata. Kei te whare pāremata tonu a Te Ōkiwa McLean. Te Ōkiwa, i kite au i te maha o ngā pirihimana e tūraki pūroku ana, e pana tangata ana, he kaiporotū e toi tonu ana te āhua nei, he pirihimana anake Kei reira i tēnei wā nei, kua panaia rānei te katoa o ngā kaiporotū i āianei? E Scotty me pēnei taku kōrero, i te nuinga o ngā kaiporotū i te marae ātea nei, kua whakawāteahia rātou engari kāre au i te tino mōhio, kāre au i te tino kite i tua atu i te ātea o te whare pāremata me kī, kāore au i te kite i te tiriti o Molesworth, otirā ki te wāhi e tū nei te pahi Kāre au i te kite nō reira te ahu, engari kei te rongo au i ētahi pīka, otirā i te whakahoihoi a te hunga nei i muri raka, arā, e kite mai nā koutou i te, i te, i te puehu, i te tutūnga o te puehu, arā, kua turakina ngā tēneti o te hunga nei, me kī pēnei kua hōhā. Kua hōhā, kua tae tēnei o ngā kaupapa ki mōrikarika, kua tae ki mōrearea e Scotty. Ko te painga kētanga, kia whakawāteahia atu tēnei papa. Ā, kua tae ki Weriweri, i ngā rā tata nei i tae ai ki Weriweri. Me te aha, e Te Okiwa, i kī koe kei te rongo koe i ētahi e hāmama ana i runga i ngā tīwharawhara. He aha ā rātou kōrero? Kei te rongo koe i wā rātou kōrero? Āe, kei te rongo au i wā rātou kōrero e kī ana rātou, ā, me whakawātea rātou i te papa i te mea, ā, he mōrearea, ā, te papa nei. Ā, me kī pēnei, te āhua nei, ā, kua whai wāhi atu ētahi hunga kaitohutohu, ā, ki tēnei o ngā porotēhi. Ā, me te aha, i kōrero atu ahau i kite rā koutou e te iwi, taku pūrongo i mua tata atu rā, i kōrero atu ahau ki te Toihau o Taranaki Whānui ki Te Ūpoko o Te Ika, Ki a Kura Moeahu, ā, ko ia hoki te pou tikanga mō te, mō te Karauna ki te Whare Pāremata nei. Hei tāna, kua kite ia i te huhua porotēhi, i te huhua ā, porotū ki koneki ki te Pāremata. Hei tāna, he mea rerekē ake nei tēnei ki ngā mea kua kitea e ia i roto i ngā tau. Engari ko te mea pārekareka o tana kōrero nera Te Okiwa, ahakoa te riri o te hunga porotū nei, ahakoa te huringa o te hunga porotū nei ki te whakatatū i te puehu. I te mutunga o ana kōrero ki a koe, Wākura Moeahu kōrero ki a koe, ka kī ia, haramai ki te kōrero ki a mātou o Taranaki whānui, o Ngāti Toa, o Te Ati Awa, kia hohou te rongo, kia tū te houkura ki runga ki tēnei kaupapa. E ū tonu ana ki te rongomau, i ū tonu ana ki tēnei tikanga a tātou ki te hohou i te rongo i muri i te riri. E. Pārekareka ana taku ngākau ki ana kōrero. E, e Te Okiwa, e kite ana, e kite tonu ana mātou, e mātakitaki tonu ana mātou i ngā whakaahua arorangi nei, matawā nei i Te Whanganui-ā-Tara, me te aha e mumura tonu ana te ahi. Ā, he wāhanga rānei o te ahi tā mātou e kite ana i tēnei wā nei, he, he whānui ake te ahi i tā mātou e kite ana i tēnei wā, he ahi kei wāhi kē rānei e, e mumura mai ana. Ā, ki taku mōhio e Scotty, he huhua ngā ahi kua whakatōkia, kua tutungia, kua hikaia e te hunga nei. Me te aha, taku rongo atu he, ā, kua āpitihia, kua utainahia e rātou ētahi pahū i te mea kei te rongo mātou i ētahi pahū nui, ā, e hāmama kau ana. Me te aha, ā, āhua paitini kē nei tēnei o ngā puehu i te mea, ā, e kite mai nā koutou, ā, kua pano katoa te hau, ā, koirā te take kua whakamaua anō e au taku maruhā, i te mea, ā, koi mau i a au, ā, nā, nā āhuatana o ngā weriweri nei. E hoa, ko tō maruhā hei tiaki i a koe i te ngau a te kōwhiori, engari, ko tō maruhā hei tiaki hoki i a koe i te paihana i roto i te pawa i tēnei wā nei e hoa, e pūhia nei e Tāwhirimātea ki wīwī ki wāwā i Te Whanganui-ā-Tara. Nō reira, e, E rua ngā hua nui o te mau maruhā, o te mau kōpare i tēnei wā, a Te Okiwa. E hoa, kia mau tonu mai rā, a Te Okiwa, kia mau tonu mai rā, nā te mea, hei muri ake i ngā whakatairanga, ka hoki anō ki a koe i Te Whanganui-ā-Tara. Otirā e te iwi, mātakitaki tonu mai rā koutou katoa, ka hoki ki Te Whanganui-ā-Tara hei ākōkō tonu ake nei. Hoi anō rā e te iwi, hoki mai anō rā ki te karere, otirā he maha ngā kaupapa hei whakapāho atu mā mātou ki a koutou i tēnei rā, engari e aro nui ana ki te ūpoko o te ika me te kārangirangitanga, te hōkekatanga kua hua ake i reira i te taenga ake o ngā pirihimana maha ki te whakanekeneke i te hunga porotū i waho i te whare pāremata. Ko te nuinga o ngā tēneti o ngā pūroku me kī kua turakina i āianei i te tahu ahi ētahi o ngā kaiporotū, engari kei te tīneinei haere te ratonga patu ahi i ngā ahi i tēnei wā nei, i mumura ake nei waho atu i te whare pāremata. Kei Te Whanganui-ā-Tara tonu tā tātou kaikawe kōrero tōrangapū a Te Ōkiwa McLean, mai rānō i te tīmatanga o tēnei take, ā, mohoa noa nei, kua āta rangahau ia, kua āta whaiwhai ia i ngā kōrero katoa. Nō reira Te Ōkiwa, ko taku pātai ki a koe e hoa, Homai te whakapapa o tēnei kaupapa mai anō i tōna tīmatanga mohoa nei, te wairua i te tīmatanga, te momo tāngata i te tīmatanga, me te rerekē haeretanga o te wairua me ngā momo tāngata i roto i Te Whanganui-ā-Tara mai te tīmatanga o tēnei porotū, ā, taka rawa mai ki tēnei wā, te ara, te aranga ake o te riri i waenganui i ngā pirihimana me te hunga porotū. Korero mai rā e hoa. Me pēnei rā te kōrero e Scotty, ā, i te rangi tuatahi o tēnei o ngā porotēhi, i āhua tau rā te puehu i rangimārie i tere te kārohirohi, wērā tū āhuatanga katoa o te porotēhi, āe i rongo i ngā kupu kangakanga, i ngā whakawhiu, i ngā hātu noa iho rānei me ngā haka waiata te aha atu rānei. Engari nō ngā, ā, nō ngā rangi tata kē nei, arā, tērā pea ngā rangi e whā, e rima pea, ā, kua pahure ake nei, ā, i tahuri te tai, ā, nō te putahanga o ngā whakahau o ngā mana whenua o Taranaki Whānui me Ngāti Toa Rangatira ki te hunga nei kia wehe atu i Pāremata nei. Nō, nō muri mai i wērā whakahaunga i tahuri te tai, ā, i tīmata ngā mahi wāwāhi, arā ngā mahi, ā, tūkino whare, ngā mahi tūkino kaimahi, tūkino i ngā tari rūnanga anō hoki. Nō reira, nō te putahanga o ngā whakahau o ngā mana whenua ki ahau nei, ā, i tutū te puehu, ā, i puta mai te wairua kaikiri, ā, o te nuinga o ēnei hunga. Inā hoki rā, kia mōhio mai tātou e te iwi, ko ngā kaikōkiri o tēnei o ngā kaupapa, he kaikiri. Ā, me pē, otirā hei tuia atu ki tēnā e Scotty, ā, Tōna 400 kē pea ngā pirihimana e tautiaki ana i ngā papa o te whare pāremata ināianei. E kite ana ahau kei te whakawāteahia, kei te panaia ngā huna porotū i te tiriti o Molesworth whaka te raro, whaka te raki ki te wāhi e tū nā te teihana pahi. He tika tō kōrero mō te whakahau a ngā mana whenua kia wehe atu te hunga nei i Te Whanganui-ā-Tara, Te Okiwa, i te, i te āhua mārama ahau ki tā rātou kaupapa, ki te kaupapa a te hunga porotū nei i te tīmatanga o tēnei mahi a rātou i waho atu i te Whare Pāremata. Engari, i te putanga o te whakahau a te mana whenua, a Ngāti Toa, a Taranaki Whānui, a Te Āti Awa kia wehe te hunga nei i tō rātou takiwā, ā, ka āhua rerekē haere aku whakaaro ki te hunga porotū nei, i runga anō hoki i te kore aro o rātou ki tērā whakahau, i runga anō hoki i te hiahia o rātou ki te takatakahi i te mana, ki te takatakahi i ngā tikanga, otirā, ki te tūkino i ngā whare, i ngā marae o te, o te iwi kāinga o Te Whanganui-ā-Tara. I reira, ka mutu taku tautoko atu ki te hunga e porotū ana i waho i te Whare Pāremata. Engari i te Okiwa, ko ētahi o tātou e ngana ana ki te whakatairite i tēnei porotū ki ngā porotū o roto i ngā tau. Te porotū i whakahaerehia hei whakahē i te taenga mai o ngā Springboks ki konei, te porotū i whakahaerehia hei whakahē mā tātou, mā te Māori i te ture takutai moana. Ko te rerekētanga pea e Te Okiwa, māu pea tēnei kōrero āku e whakawhānui ake, engari ērā porotū i roto i ngā tau, i whai kaiārahi, i whai tikanga, i whai uara, i whai mātāpono rātou, tēnei porotū o tēnei wā nei, anō nei kāre he kaiārahi, kāre he mātāpono, kāre he tikanga i waenganui i a rātou. Kei te hē, kei te tika rānei tēnei whakatau āku? Tika tonu tēnā e Scotty, ko ngā kaiārahi he matahuna, ā, ko ngā mātāpono he kore. Me pērā te kōrero. Ā, tino kore nei mātou i kite i ngā kaiārahi o tēnei o ngā kaikorotēhi, ā, me te aha, ka aroha kē hoki ngā mana whenua, ā, tē, ā, te, te tūpono atu ki wēnei tūmomo tāngata, ka mutu nō te mane, ā, i pahure ake nei i whakatūria e ngā mana whenua he karakia, hei tautiaki, hei tāwharau, hei whakahaumaru hoki, kaua i ngā huna noho o Pōneke noa iho, i te hunga tōrangapū noa iho, i a mātou te hunga pāpāho anahe, e kāo. Engari kē ko te, he kahu o te aroha, he korowai aroha hei haumarutanga mō tēnei hunga anō hoki, i runga tonu i ngā tūkinotanga, i ngā whakaititanga ki te moana, arā, i tīkona ō rātou moana, i tīkona ngā wai, ā, me ērā tūāhuatanga katoa. Nō reira, e Scotty, ā, he tino pono tēnā kōrero, he mātāpono kore, he matahuna tēnei hunga. Tō kiwa i kī ake rā au i mua tata ake nei, ko koe i te whai i tēnei kaupapa i tōna tīmatanga ake, i tōna oro tīmatanga ake, ā, taka rawa mai ki tēnei wā nei. Ka mutu, he ai ki ngā kōrero, ko ētahi o koutou te hunga pāpāho i tūkinohia, i whakahāweatia, i tātāhia e te hunga porotū nei. I, i pā tērā āhuatanga ki a koe, ka mutu i pēhea tō wairua i te, I te rerenga o ngā kupu kino ki a koe, i te rerenga o ngā kupu tātā ki a koe, mōhio nau nō Tūhoe koe e kore e pahawa te aha i te hunga porotū nei e kore e pā ki a koe, ā, ka mutu, e kore hoki tō kiri e wehi i te taraongaonga, i te aha atu rānei ngā kupu ka whiua nei e te hunga nei, engari, pēhea ērā, tērā momo wheako ki a koe, tēnei momo hunga e tātā ana, e whakahāwea ana i a koe, Mō tō mahi i tō mahi. E Scotty, i pā tērā tūāhuatanga ki aku hoa mahi o Te Reo Tātaki me ētahi atu tari pāpāho i koneki nā, engari mōku ake kāre tērā tūāhuatanga i pā mai ki ahau. Nō te Paraire, nō te Paraire o te wiki ka mahue ake nei i hīkoi atu au me Mikey Sherman rāua ko Benedict Collins, ā, ki tēnei o ngā porotēhi, ā, me te aha i te āte, i te titiro mai rātou, i te tiro mākutuhia ahau, ā, e tēnei o ngā hunga. Engari i te tatari kē au, ā, kia, kia tāketeketehia ahau, ā, kia whakahāweahia ahau rānei. Ā, me pēnei te kōrero e Scotty, i tae mai ahau ki te whare pāremata nei i te tau 2007 me taku iwi o Ngāi Tūhoe, ā, mō tērā o ngā kaupapa terorehe te take. Tērā o ngā porotēhi mōku ake, he whai mana tērā o ngā porotēhi, ā, mō, mō ngā hara a te Karauna ki runga ki tōku iwi. Taku kite hanga atu i tēnei mai te rangi tuatahi tae roa mai ki tēnei rā te rangi 23 e Scotty, ā, he moumou tāima, he weita tāima tēnei o ngā porotū ki ahau nei. He rawe, he rawe te rongo atu i wēnā kōrero e Te Okiwa me te, te koa o te ngākau. Kāre koe i noho papa ki ngā whiu kōrero a te hunga nei, kāre hoki koe i tāketeketehia, kāre hoki koe i whakahāweatia, i patua, i tūkinohia rānei. I kōrero au ki a Willie Jackson i te wiki nei, ko ia tētahi kāre i paku wehi i te hunga nei, i te hoki ia i te pāremata ki tōna whare ia te pō, ia te pō, i te mutunga o ana mahi o te awatea, ā, me tana hipa atu i te hunga nei, kāre i wehi i a rātou. I runga anō hoki i tērā whakatau kōrero i kōrero atu rā ahau ki a koe, kia kaua tana kiri e wehi i te taraongaonga i te tūmatakuru. Nō reira ka hoki ia ki tana whare ia pō, kāre i wehi, kāre i mataku, kāre i mōneanea, kāre i aha. Engari, e kite ana tātou katoa i ēnei whakaahua iāianei, kua eke te wā ki runga ki tēnei porotū, kua tae atu ngā pirihimana, me uaua ka kite i te hunga ātete iāianei i waho atu i te whare pāremata. Hoi anō rā e te iwi, kia mau tonu mai rā, Hei muri ake i ngā whakatairanga, ā, whakarāpopoto māua ko Te Ōkiwa i ēnei mahi nui e mahia nei e ngā pirihimana i waho atu i te Whare Pāremata i tēnei wā nei. Kei te mātakitaki koutou i te karere me ēnei whakaahua matawā o te porotū i waho atu i te Whare Pāremata. Me mātaki tonu mai rā, ana, ka tūtaki anō tātou hei ako tonu ake nei. Hoi anō rā e te iwi kei te mātakitaki koutou i te karere me ēnei whakaahua matawā e ahu mai ana i Te Whanganui-ā-Tara otirā i te porotū i waho atu i Te Whanganui-ā-Tara. E kite ana koutou te āhua nei kua hau atu a Rongo ki runga i te umu pokopoko a Tūmātauenga i tēnei wā. Ko Rongo e kī ana ki a Tūmātauenga e tū e, kua pau te wā ki a koe, whakawāteahia atu te marae, nōku te mana o tēnei marae i waho atu i te whare pāremata Iaianei, kia hoki atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean i te upoko o te ika, te whare paremata Te Ōkiwa, tēnā koa homai tō ō kupu whakarāpopoto i ngā nekenekehanga o tēnei rā nei. Pēhea te rere ō whakaaro, ō kare ā-roto i a koe mātakitaki ana i tēnei mahi i te roanga o tēnei rā? I te ata nei, i te āhua mōrikarika, i te āhua pōtatutatu te wairua, Engari ināianei kua āhua tau i te whakawātea hanga atu o ēnei, tēnei hunga porotēhi ka tahi, otirā, ā, o ngā whare e tūtū mai nei anō hoki. Ā, me kī pēnei e Scotty, ā, ko tā te Ope Pirihimana ki a mātou i mua tata ake nei, ā, ko tā rātou mahi mō te roanga o tēnei pō, ā, he whakawātea i ngā tēneti, i ngā aha noa iho, i ngā rauemi, i ngā rawa, kei ngā tiriti tonu e mararā haere ake ana, ā, hei tā rātou anō, ka noho tonu atu rātou ki reira kia mā katoa te papa i tēnei pō e Scotty. He te Ōkiwa me pēhea rā te mihi atu ki a koe e hoa, ka kōrero atu au ki a Roihana muri ake i tēnei whakapāhotanga o te rā nei, me te kī atu ki a ia me hoatu utu tāpiri ki a koe mō ō mahi nui i tēnei rā, otirā i roto i ngā wiki nei i tēnei kaupapa Te Ōkiwa, nō reira, anei te mihi nui ki a koe e te uri o Ngāi Tūhoe. Tēnā rawa atu koe i ēnā whakamārama, i ēnā kōrero katoa i tēnei rā. Nō reira e te iwi, koirā ngā hūpane me ngā kaupane o Te Whanganui-ā-Tara i tēnei rā nei. Engari kia mau tonu mai rā me mātakitaki tonu mai rā koutou i te mea ehara tēnei i te mutunga o ngā mahi a te reo tātaki i tēnei kaupapa, arā, ka ū mai te uri o Ngāti Ranginui a Simon Dallow hei ākōkō tonu ake nei ki te hiki i tēnei kaupapa me te kawe tonu i tēnei kaupapa ngā mahi hōkeka i roto i Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā nei. Nō reira, e mihi nui ana ki a koutou, ki a tātou katoa ngā manaakitanga o te wā. Kia ora tātou.